Horas madihita saluhutna asa tapukka partangyang ngata di Bodarion martangyang mahita di bagasan rahat tabe. Amen. Tapuji matu hata marede mahita sian buku ede nomor 26 ayat sada rodi 2. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Sian Sion, situan ni hinadenggan, marsinodang debata, Sainarodo debata jaladang tagamon hohom ibana ay songonodo didok Jahoba usehonoku maaek tu aka namauas dohot aka sunge tu namahiyang usehonoku matutu todiku tu pinoparmuna nuaeng jala pasu-pasuku tu pinoparmu sugut Jahoba do debata jala ibana manudangi hita, tabaton hamuma aka pelean pestai, sahat rodi aka taduk nilanggatan. Haleluya, mertangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, hodo manudangi jala mangajari, rohani aka naporsea dihatam, marhite-hite todi parbadia. Saibuhai marohanami, asature parrohaun nami, marhite-hite todimi, asatotonggok dame rohanami, makalason hagogo onnai, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amen. Epistel di partangyang ngata bornginon, ima natar surat di buku Rom, bidualu ayat sada, rodi ayat 10 sada, mar soring-soring mahita majaha. Alai dang tarhalomohon debata, aka parroha daging. Alai molo Kristus di bagasan hamu, mangolu do todi alani hati goran, nang pemate pamatang alani dosai.
Ima sahatna, martua ma akan natumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Tatangihon ma kor sian wik 2.
Marede mahita sian buku ede nomor 712 ayat sada rodi 2. Pasada marohatta martangi yang mahita. Tuhan nami jala di bata nami nahu sombahami marhiti Yesus Kristus. Mauliati dohot puji-pujian hupasahat tami. Ala asi dohot holong ni roham. Natotong mangiring-iring daging dohot tordinami. Mangalehon hahipasod dihami. Buiha memulus arisa darion sahak tubuh darion. Di pataruho kami sitonga di bagas nami bui kami marsaur mamujiho marhite partangengan nami di huriam di bagas jorom suak songoni nang di tonga di bagas nami be marhite live streaming. Tuhan nami jalma pemujon nami parsobon nami bersangap di guarmu suang songoni marhite partangengan nami onali Tuhan tuhoma hu pasahat kami sudi ruas ni huriam siadak danak sahatu nama tua sahototong mangaramoti mamasu-masu akan namar sikola perbisuhi Tuhan na mengikuti ujian doh na mempersiapkan diri untuk mengikuti ujian masuk perguruan tinggi negeri Sehomat Julwani asenggia butuh tulus na pinarsita nasida besangat di guarmu na mangaluli perkara jawab itu hodo pasahat kami Asa homa buka dalan ang giat Jepang na jinalahan. Song-song unima Tuhan nang tiki na marokap. Homa na patuluson. Asang giat tutuboy na sida marokap hobar tuloman ni roham. Nang namakasiholi bilang-bilang ali Tuhan. Tuhodo pasatami karuas ni huriam. Namakasiholi pinopar. Pasu-pasu Tuhan perbuini bortian nya kaina asing giat jalon nai ditikina marhiti asina rohan suang songonima pasu-pasu na jinama na nulan nya kaamanami nanami manang na dia mana nulan sida tutong matutu ona majulwani asa sudi ulau ni ding gambar dalan gamilas ni roha di keluarga terlembu bitaw hasangapon nang diguarmu na mangadup ya kahamaulo nakaprukilon patuk gogoroha pikiran nasida Tuhan asa marhamonangan nasida mangadup ya kahamaulo ni terlumu bimana di bagasan parsahiton tuhodo hupasahatami saluhna akaruas ni huriam natongo di bagasan parsahiton nyonya situa jemanik boru tanggang nyonya nggolan boru sitijak hutajulu boru panjaitan amang sitorus nyonya pangeribuan boru tabunan nyonya nababan boru tobing amang sitio amang situ LP tabunan song ni putri manurung doho akan asuhagora kami
Molotung di bagasan hagalon ni pamatang. Perguguy na sida Tuhan mangalok kasahiti. Pasu-pasu sudiak ka tindakan medis nang masa-masa istirahat na sida. Pasanggiak buto tong na sida marlas ni roha. Ade Tuhan nami suang-suang ni do totong ho pasahat tami akaruas ni huriam. Namarulang tahun itabahu umur suang-suang ni namarulang tahun parsaripion guhi matotong las ni roha na sida. Sa Maria iya marlas ni roha na sida. Majalo majakod dengan dibasam. Satu kinai Tuhan Tangiron nami mahatam. Na pinasa ni naposom ina nami inang pandita Rebecca Buruta Suit. Seho mamajuluan ni Tuhan manuturi marhite todim. Asa takasu tangiho kami hatami na gabisiti opan nami. Gabi bohal di ngulu nami madalian yari-yari nalo si pasahatummu si buluson nami. Asima roham Tuhan dosa pangaluson nami pe upasahat tami tuho sesamay salpuham may. Asa tamahami di julom. Marhiti Jesus Kristus jalo matang yang elele nami asima roham. Amin. Tabigi makor ina parari Kamis.
Cor ama agape. Marede hita sian buku ede nomor 100 tolu ayat sada rodi 2. Tuhan
Senyerohama dihamu dohot dame nasian debata mata dohot sian anak-anak Yesus Kristus tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna hatani debata dihita imaha sian Yohanes biddu pitu mamukama ayat 37 rodi 30 sia a songonon ma didok dungi di ari pesta na parpudi na sumangapi jonjong ma Yesus disi di pagogoma suarana madok molo adong na mauas tu ahuma ibana rominum songon nanidok ni surati akabatang aek na mangoludo mabaor sian na porsea diau alai taringo tuto di ido didok hatau deng ima si jalo oni aka nagabe porsea di ibana ima sahatna huriani tuhata di hari Minggu tanggal 5 Juni ima Minggu Pentakosta jala domutusido trupuk epistelta partangyangan di Bornginon dohot topik ima Yesus aek hanguluan nama ngalehon to di porbadia tuaka na porsea heado masa di ari logo jadi marsikma aek na adong di waduk Gajah Mungkur ima di Kabupaten Wonogiri sude penduduk nadisi kurangan aek HP nasida di labung ni sumber ni aek ima nedokna sungguh ironis di lumbung air orang kekurangan air alai asing do kisah pengalaman adong piga-piga halak musafir nama dalani perdalanan nasida di padang pasir manang padang gurun di luar perkiraan nasida HP daunai hasahatan nasidai gabe habis ma aek si inumon nabinuan nasidai gabe godang masian nasida marpeahan gale dang margogo be alani uasna jadi hampir dehidrasi ale adong ma sahala nama cai optimis dinunuti medalani si dalanan anggiat Jepang mata mual manang oasis ninna rohana dung sajom ibana mardalani tohoma Jepang na mata mual pitor di Papuas ibana ma na manginumi jaladung segar pakilala anak laos ingot maibana didongan na naung marpeahan gabe mula mau musa ibana tinganani disungguli ma akadongan na laho beta mamuse tadalani adong do di joluanan mata mual nena alai deba dongan na tang porsea deba nai porsea naso porseai madok dang mungkin adong mata mual di padang gurunon nunga macedau perdalanata nah marhite pengalaman na dua nakinani ido na nama cair kok do aeki dinasa nama ngulu tarlumubima hita jolma di piga-piga huta manang daerah tandus
memang mau do Jepang mata mual manang sungai ate. Di Padan Narobi di 2 Musa 15 ayat 20 dung ruar hala Israel sian Mesir hatiha di parhorsihan nasida mawas nasida. HP Jepang nasida ma ay napait ima di Mara. Molo tabereng si Jeremia panurirang Elisa di huta Jericho dapot nado aek napait asom di tapiani. Molo tajah di 2 Raja 2 ten. Ido bahen di pajonjong nasida do akasumur manang bak air songon kolam batu namarisi onop lonom 1000 galon aek. Tarlu mobi mai namangasahon nanileho debata marhite udan nate. Molo tabereng di Padan Baru di hatiha zaman Yesus macai terkenal do di si ima edo na sumur ni si Jakob ate. Di sido perjupangan ni Yesus dohot boru-boru Samaria. Secara pribadi ido Yesus saya mengulahi mawas do nasa na minum sian aikon. Alai na manginum aik si lehonoki nasotu pabe mawas rudi saliling ni leleng na yang go aek silehonoki gabe mual doi di bagasan ibana na mabawor saat rudi hanguluan saliling leleng na. Jadi luar biasa bahwa Yesus tidak memberikan arti lagi secara materi air yang dibutuhkan oleh manusia, oleh kita, alai nunga gabe aik hangoluan di partodiota laos ido peran nito di porbadia songon aik nama baori ido nanaing dohonon na bahwa Yesus ima mata mual ibanado aik hanguluan. Uriani tuhata di Trupukta buasa pola diulahi Yesus muse madok secara umum. Nakin secara pribadi tu boru-boru Samariai sonari secara umum tu gorang halak. Tarlu mobi ma tu akka halak Parise, halak Yahudi dohot akka pemimpin-pemimpin agama ni halak Yahudi akka natorop. Na ibana do aik hanguluani. Molo tapamanat di joloni Trupukon ia halak Yahudi memang ditikii mamestahon pesta pondok daun manang pesta parlape-lapean. Ima sada sian tolu pesta nabalga di halak Yahudi. Ima pesta Paskah, Pentakosta, dohot parlape-lapean manang pondok daun. Nah di pestahon Ganup tanggal 15 sahatu 22 di bulan Papituhon. Jadi di sido nasida ikon marlas ni roha saluhutna. Pesta parlape-lapean ima marborsir mai ala marningo nasida na jolo di opu nasida na mardalan leleng na kurang lebih 40 tahun di parhorsihan mengembara di padang gurun. Tanga dong jabu manang taruk nabui mangalinggomi nasida ari-ari di ngulu nasidai. Jadi di patupan nasida ma songon sada si ingoto ni tu akasudut na oposo. Ai debata Jahoba do na parwarhod opu nasida na jolo sian tano Mesir. Jadi luar biasa sejarah ini terus berulang di tonga-tonga ningulu nasida jala dihasomal hodo om nasida mian di parlape-lapeani ima nabi nuat
sian aka bulung harabir, aka dakani hauna rugun, manang aka Apollo, ya kalau di bahasa Indonesia dikatakan ranting pohon gandarusa, pelepah pohon kurma dan daun-daunan. Saleleng pituari mak pesta nasidai. Jadi luar biasa ya, marlup-ulup nasida, jalaboy nasida manggotil parbueni tanoi. Jadi pesta yang sangat sukacita. Laos disima nasida mardalan hut makaliangi langgatan pelian di Bagas Joro. Ganup di hari dinasa minggui disido akamali mabuan inganan manang bejana nasian sere ya masuk mana sida tu Bagas Joro sahak tu Paridian Siloam. Jadi mereka itu arak-arakan sambil bernyanyi dipimpin akamalim laos di hutan akana torok mai. Jadi ima upacara napa ingoton nasida muse di hati hasi Musa mamukul batu asa ruar aik si inomon ni bangsoi opunasidai. Jadi di hari pawaluhon pesta lasni rohai ima marhahonaan diturpukon. Nagabe latar belakang padohan ni Tuhan Yesus audo aik hangoluani. Oma tiki nabi nuhul ni Yesus jonjong ibana di Bagas Joro. Di pagogo mak suarana madok. Mulu adong nama was tuahuma ibana ro minum. Songon naidok ni surati akka batang aik nama ngolu dok mabaor sian napor sea diaung. Jadi nanaing dohonon ni Yesus si Musa nama mukul batui aik naruar siani au doi nama ngalehoni. Ido nanaing dohonon ni Yesus. Ya. Jadi ada satu penegasan keberanian sekaligus menantang aka halak parise nasalelengon nunga diwarikon nunga direncanakon nasida sadi hari ma takupon sadi hari ma naing mamunu Yesusi. Uriani tuhata domutu goar minggu Pentakosta na ditrupukon didok nakin terjemahan di bahasa Batak aka batang aik nama ngulu do mabaor. Molo di terjemahan Indonesia didok aliran-aliran air hidup. Alai molo di terjemahan di bahasa Inggris didok disi sungai. Yesus berkata bahwa setiap orang yang percaya kepadanya di dalam hidupnya terdapat sungai kehidupan yang mengalirkan kehidupan. Ima songon parbueni todiih mono tajaha di Galatia 5 ayat 22 rodi 20 songon dia ma parbueni todiih ia manginang adong dosia te ya holong las niroha dame labas niroha habasaron habasaon haporsiaon halabohon dohot hato manun. Songoni manyan nguluta Jepang pangalahwaka parbueni todii. Alai puasa jot-jot hita dang mangulahon tuntutan na tinagam ni Yesusi. Puasa sunget tai dang olo mabaor. Mengapa sungai kehidupan kita tidak mengalir dengan semestinya? Ada apa dengan sungai kita? Apa yang menghalangi air itu tidak mengalir dengan baik? Apa yang menyebabkannya? Adakah karena ada sampah? Atau ada batu yang besar? Atau bahkan ada lumpur di sepanjang sungai itu? Kadang kita tidak bisa mengalirkan hal-hal yang baik karena
hidup kita ditutupi oleh sampah-sampah. Kak Betaringo tiba di beberapa kota buah sahala ringgas rohana memboloko sampah tu sungai teh. Itu menunjukkan karakter seseorang, tak adanya kesadaran akan penghuni air sungai yang ada di sungai itu. Begitu ada banyak makhluk hidup yang sebenarnya bisa hidup dengan tenang, dengan bebas, dengan sukacita. Dunanain donon nadison gambaran songon sampahi satabi, ya seperti gosip lah itu ya, pikiran-pikiran negatif aka hotel na adong di Pagasan rohat tahun, hotel hosom teal elak dohot late, itu dia ya. Jadi memang itu yang justru kita timbun lagi, penuhlah hidup kita ini, hati kita ini satabi songon sampah hati. Saat kita membiarkan diri kita termakan oleh gosip atau omongan negatif orang lain, pasti akan muncul rasa kesal, marah, geram, ya, yang memenuhi hati kita. Alani do bohado tabolok komajolo sampahon, ya. Ibarat najolo ningot molo parit gudang sampah pitorodo aka angkatan ya bergotong royong untuk mengorek aka pariti asa ias muse. Nah gudangan sampah itu mabain mampet ya row dan terbanjir. Di samping sampah nakinani yang kita harus bersihkan dari sungai hidup kita, iman nakinani batu nabalgayati. Di sepanjang sungai itu ada banyak batu yang besar. Artinya adalah itulah yang mengganjal air itu tak dapat mengalir dengan baik. Perasaan atau kebersalahan orang lain, dosa orang lain, ya itu mengganjal dalam hidup kita. Songon namaol kita mengampuni, songon edeni punguan amanak kinaniati, kasih do punguan inakamis nani nakinani, ya bagaimana sungai kasih kita itu boy mabaor. Memang sangat susah melepaskan pengampunan ya, sangat susah. Alai mulu tapang hidup pangurupion sianto di Porbadia, kita bisa kok memaafkan orang lain, kita bisa mengampuni orang lain, bahkan mungkin sekalipun kita dipermalukan di depan orang lain, harga diri kita diinjak-injak, mungkin kita mau melawan dia pun hati kita dak dikduk dan gemetar, gak berani. Alai di bagasan tanyak taro iluta buhana maun Tuhan ngadipahila au. Kita bisa berdoa untuk mengampuni orang itu. Maka bebatuan yang besar itu akan bisa disingkirkan, bahkan dihancurkan sekalipun dengan todi Porbadia. Amin. Kalau kita mau, itu kuncinya. Napa jolo nakin sampah, napa dua ahon batu, napa tuluh nakin lumpur. Ya. Banyak sekali dapat kita temukan sungai yang dangkal. Alanya enggak gudang lumpur itu ruate. Mau tabereng sian gicang, waduh banyak sekali lumpur ya. Kita bisa mencedoknya tuh lumpur semuanya. Artinya adalah bahwa mari kita bersihkan sungai hati kita, sungai hidup kita. Asaboy mabauri sudi akan denggan di tengah-tengah ni hangoluata. Tuntutan Yesus adalah sungai kasihnya yang mengalir dalam kita, kita alirkan kembali kepada orang lain.
Mauldo mangulahoni amanginang. Maul bagi naso ulu ate. Tapi betapa mudahnya kita melakukan itu sehingga hidup kita penuh sukacita. Di Partikiata Nuengon memang godang do nabui mengabati kita. Banyak orang membuang sampah, bahkan ada banyak batu dan lumpur. Ya. Ibarat nih pangalahonya kayana kota teh. Nuengon. Taharap podo aka yana kota Solo yajar. Seolah dipatuduhon nasi dado holong rohana tuna tua-tuana. Alai justru disadat tiki inilah yang sangat menyedihkan. Bahkan olodo mempermalukan gabe dangangur be guarni natoras. Alanya ka pangalahonnya ka yana kota macam mayate. Adong maun nado game online, judi online, gabe terbengkalai perkuliahanna. Adong maun narkobaun, do lanakan asing. Anggia ma dang pola ikon adong nasongoni di keluarga ta. Ate amanginang, saya margogo do hita, laho manangyak kon anak kota, laho makokop anak kota. Asa toktong nasida mardadan di dalam Tuhani. Persoalan lain adalah bagaimana kita supaya hidup kita berguna. Mabaur aiki tuna asing tuak kadongan. Sahala namar koar Ziklar. Penulis buku dohot motivator nama C terkenal. Bukuna namar judul God's Way is Still the Best Way. Mulu aka donganna jidok nang pola ibana marjamitai apalagi namang gadis mabagi-bagi aka bukunai makatahon Jesusi di jolonya kaluluan. Didok nasida anon karirmu pasti segera tamat dan dengan gabi rohon. Alai ala dihilalai mana do tuntunan itu di probadia dan mabiar ibana maka tahun Yesusi doh diaka bukuna teh. Justru bersyukur doi bana dilehon to di habaranion laho maka tahun Yesusi di tonga-tonganya kaluluan bukan saja kepada orang Kristen tetapi juga kepada agama-agama yang lain. Jadi marite aka karya-karyanya telah banyak mengalirkan kebaikan bagi kita. Bagaimana kita dapat menghormati diri kita, menghargai diri kita, dan memahami betapa berharganya hidup kita ini yang sudah diberikan oleh Tuhan. Jadi mari itu di probadiado bui kita laho pabaurhon aliran sungai itu tuak kadongan. Kita tidak seperti Ziklar. Alai bohado kita laho patari dahon patuduhon ngolutta na digohi to di probadia. Oma na gabe perenungan di kita. Nunga digohi to di probadia au. Nunga boy kita mangalapati doh na mangulahon parbue nito di nasia nakinani. Di kita saluhut na amanginang. Marilah kita menerapkan di bagasan
ngolutta songon edeni we dua nakinani guarni Jesus ido na umuli ido na mangalehon haluaon ibana do Tuhani ibana do aik hangoluani di ngolutta alani do di minggu Pentakosta laos disonma hita mangidohon asa digohi to di porbadiai mahita ari-ari di ngolutta Jepang ma dame dohot lasni roha amen artanya ngetan mulia tema diho ali Tuhan Yesus Tuhan nami hodo aik hanguluani namangalehon to di porbadia tuakana porsea diho nunga duse hoko di hami to dim ubahen ditikion boy hami marsaur dohot ho boy hami margogo pabaor hon aik hanguluan naung adong di hami mabaor mai Tuhan di tonga-tonga ningulu nami tuganup halak asa marhitei patari dahon nami ma tadani na porsea hami diho pasu-pasu ma sudi ruas ni huriam mulai sena kaname rodi akana tumua pasu-pasu ma hami na pungu apala do pason asa marhiti hatam naung marsaringar boi huulaho kami Tuhan di ngulu nami atong paluas mahami di pornginon mamulus borngin na holomon sahat tu podoman nami piak kami Tuhan laho mangalap gogo muse sugud sunggulon muhami laho melanjutkan akat tugas-tugas tanggung jawab nami naung pinasahat mu ape di hamigan marsada-sada atong sahat dihoma pamatang nang todi nami sesama dosa nami mangasahon guarmu nabadiai Tuhan Yesus Tuhan nami mulia tema rohanami diho amin ma rede mahita muse laos ta pasahat ma peliata I know
martangyang mahita ditangyang alia manami na di panua kicang sai penerpadiama kuarmu sero maharajaon sesaut molomon roham di panatangaon sampanua kicang alihon matu hami sadaron hangaluan siapa hari sesama dosa nanusan panesana di dosa ni dengan nomor dosa Tuhan unak kami togihon tu pangucunan palua mahami roh di sana amin. Asin ni rohani tu hatta Yesus Kristus holong ni rohani de bata ama dohot parsauran itu di perbadiama nama dongani hamu saluhutna.